Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagamese Express. Eastern Nagaland te etia mamla jai thakia te Hornbill TV pra ENPO President R Tsapikiu Sangtam logote kotha kurise. Aro ENLU pra Delhi jai kena MHA officials khan logo log pa piche draft ania upor ki bhabna ase etu jani paise. ENPO la President pra aro public khan laga acha pra hi jai thakibole janai dise. Deep Saikia logote ekta report sabo Tuensang pra. ENPO aru FNT laga burning issue upor te etia Nagaland te jeneka ekta mahol jai ase, etu laga upor te aji ENPO president exclusively Hornbill TV te kotha kobo. ENLU khan Delhi jaise, age te ekta kotha bishi ulai thakise ki public laga opinion noloi kene, public logot eku kotha discussion nokori kene ENLU khan Delhi jaise. Aru Delhi pora MHA ke log pai kene ki khobor anise, sir pora age te koa nisina ekta draft takhan loi kene ahise aru etu porhi kene clarification dise. To etu la topic upor te moikhan particular sir ke ekta duita hudibo. To sir, ENLU khan Delhi ja age te ekta khobor moikhan huni thaka tu public logote eku correspondent nokori kene, public logote discussion nokori kene takhan jaise koise. Aru ekta draft loi kene apni khan logote pohonchi. Etu draft te ki ase, ki laga understanding hoise, etu public laga curiosity ase, ekbar kobo lage. Tar karne etu Chief Minister pra tar khan logote working paper or this draft etu highlight kuri kene pathai kene thakise. So etu upor te tar khan olop etu puzzle khaise. Etu karne tar khan tu le tu etu MHA te jai kene ama khan logote bi inform kurise. Kintu tar khan jai kene clarify kuribo bole koi kene jaise. To tate tar khan pathai dia highlight etu laga paper tu ama khan logote dekhai dise. Kintu etu tu ama khan logote etu tu nohoi. Etu tu bishi complicated thakise. Etu karne ami khan koise je etu ki laga draft bi hobi, ki laga etu highlight bi hobi, etu tu amar laga ENPO laga official laga copy naha tak tu ami khan etu tu agree nohoi. Tar khan etu upor te bishi puzzle khai bole amar etu ki ENPO talk team nohole ba etu amar etu amar official khan logote tar khan etu puzzle khai bole thakise. Kintu aji tu clarified hoise, etu tu ama khan laga nohoi. Aro etu kuntu ama khan etu rukhi ase, Home Minister pra ama khan, Home Minister pra ama khan ki kowa tu jaldi apna khan logote draft puncha dibo koise. So etu puncha pasote ama khan discuss kuribo. Aro kisman nitty-gritty thakise koile mane correction kisman kuribo, eneka kuri jabo. Eneka kotha tu rakhi ase. Kintu aji kali kuntu tar khan etu highlights ahi kena rakhi ase, nohole ba etu circulate kuri ase, etu tu ama khan saise, etu tu ama khan laga tu etu tu agree nai. So tar khan bi buji luise. So ama khan majo te etu misunderstanding na thakibo lage. Etu tu ama khan laga kotha nohoi, and ama khan laga etu ENPO tu agree nai. Etu tu agree nai. Kile mane ama khan laga draft nohoi. Ama khan iman kuntu draft tu MHA logot ama khan exchange kurise, we know. Ama khan jani ase. Etu karne etu aha tu hoile tu ama khan tate tu Etu alag draft. Alag alag draft thakise. Aro tate tu hoile tu ekdam etu manipulation nisha bi dikhi loise. Etu karne etu tu ama khan tu accept na kore. Etu ase. Aru sir, etia ekta kotha moi last janibole mon ase, upcoming MP election ase, apuni koa nisina etu tu public laga issue hoi jaise, public ki hobo ki nohobo etu kobo napare. Further ENPO pora bi public logote eneka notification jari koribo neki ki etu election te participate koribo nokoribo, etu apuni laga nijor individual matter ase? Nai, etu tu hoile tu ami khan koise abstain kuribo bole koise. Etu ki nimite ase koile mane ami khan iman etu MCC declare na hora agote ami khan logot fasla kuribo. Eneka MHA pra koa pra ami khan rukhi ase, rukhi ase. Kintu ban hold kurise. Etu strike ki MCC to already declare. Etu karne etu rukhi ase, rukhi ase, MCC declare kuri dise. So tenehole ami khan logote, we took it as a betrayal. Ami khan logote misha koa nisina bo amar public tu khusa lagi jaise. Etu karne ami khan election tu ek bar abstain kuri thakibo bole ami khan decision loa hoise. Sir, etu kotha tu aji laga first time nohoi. Every time eneka written bi diye, assurance bi diye, but model code of conduct tu nokora agete resolution thik ekta kotha bhal pora milabo koisile. Hoile bi every time etu kore. To ki hobo sir? Final etu Eastern Nagaland la public tu since the last many years suffer kuri ase. Aru etu karne apuni khan la demand tu authentic ase koi kene Home Minister pora bi nijor koise. Sir, etu manu etia bi puzzle ase, ki hobo asil te? Ei Eastern Nagaland la future ki hobo? Nai, etu karne koa. Etu ama khan tu etu kuntu MHA pra ama khan logote promise kurise. Kuntu tar ama khan logote kotha lagai dise. Ama khan tu etu hi huni kene bohi ase. Kintu hoile bi etu majo te toh eman delay tactic khile bole, ama khan etu iman tak pungji loise, ama khan ki kuribo? Etia toh public la hat te jai jaise, public la decision logote jai jabo. To amar center pra toh dibo bole koise, kintu hoile bi ama khan la draft toh hoile toh joldi na pungji kene, ama khan la delay dikhia toh hoile toh ama khan etu kot jaga te toh galti ase kobo bi nore. Central government pra galti kuri ase na, na state government pra galti kuri ase, saise bole kole mane, ta khan toh center te blame kore. Kunba toh state te blame kore. Enka ama khan majo te lagai dise. So, decision toh public decision hoi jaise. Etu te ase toh. Sir, 20 legislator laga contribution to kile moikhan weak dekhi ase? Every time takhan ke elected kuri kena moikhan laga on behalf assembly te kotha kobole pathai. Hole bi every time success to kile anibo napare? Oh, tat to etu ta khan nijor, ta khan bi responsible manu ase. Ta khan bhal kuri represent kura na kura ta khan nijor jane. Etu ama khan to eku comment na kuribo etu to. Thank you, sir. Aru etia koa nisina exclusively sir pora ekta kotha koise, kuntu MHA pora draft anise, moi Hornbill TV la viewers khan ke ekta clear kotha kobo. Itu draft logote takhan pora pohila kuntu ekta draft sign korise, itu logote kotha olop tate puzzle thakise, aru itu kotha tu takhan kora draft tu nohoi, assurance dia draft tu nohoi. Itu karne takhan itu draft tu nohobo koise. Jetia tak ENPO ke officially Union Home Minister hobi, MHA hobi, tate pora ahi kene draft tu kiba nokoribo, tetia tak tu itu tahan la demand tu alive thakibo. Aru ahibo, aha election te public participate koribo nokoribo, it becomes completely public issue. Public, ECI pora jeneka Election Commission of India pora Nagaland te etia process jai ase, Model Code of Conduct already declare korise. But ekta kotha moikhan analyze kori kene saise koile Model Code of Conduct declare nokora agete itu issue khotom hobo koisile. But itu lengthy hoi ja karne ENPO laga etia bhi issue tu, demand tu alive hoi kene ase. Public laga ekta topic hoi jaise, public laga resolution, public ki kobo, individually vote cast koribo nokoribo, etu tu public laga matter hoi jaise. Aru further etu ENPO bi etu laga uporte notification jari koribo ne nokoribo, etu takhan further meeting discussion aru keneka resolution pass koribo, etu further janibo. Etia tak public laga curiosity tu moikhan dur koribole ektai kotha kobo pare, aji laga meeting tu coordination meeting thakise, aru aji laga meeting te on board te sobke ENLU hobi, ENPO laga higher officials khan ahise. Further Delhi laga kotha tu manu khan hudi thaka tu, manu khan curiosity thaka tu, ekta draft anise hoi MHA pora, itu draft tu ENPO laga pohila logote kotha koa nisina olop tate puzzle point thaka karne takhan itu accept kora nai, aru itu laga uporte clarification takhan bi di dise. Further itu ki hobo, upcoming election te participate hobo ne nohobo, ENPO laga Frontier Nagaland Territory pabo ne napabo, itu laga bishi ekta kotha manu etia bi ase, final decision etia aha nai, but ekta kotha tu stick ase ki ENPO laga demand still ase, aru further itu fruitful result napatak jai thakibo. Aru itu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV, me reporter Deep Saikia from Tuensang headquarter. Etia moikhan ekta khata break loina wapas ahibo, sai thakibi Hornbill TV. You know, I've met this really amazing person online and I have a date. Yay! I've been chatting with him on Messenger and he really makes me laugh. Have you met this person? Do you know much about him? Oh no, Uncle Max. No, of course I haven't. Tomorrow will be our first meeting and I'm so excited. Sia, Max is right. You ought to be more careful online. You need to find more about this person before you meet him. Okay, okay. I'll find out more about him and ask him to give me his landline and mobile number. Okay? Yeah, internet is a great place, but only when we have our safety blinkers on. Huh? What's that? Cybershield refers to certain strategies and behaviors that can protect us from threats on the internet. We should build a cyber shield by practicing safe and healthy online behavior. Some of these strategies are: report profiles that post abuse, block unwanted social users, take help from trusted adults, report to school or college authorities, make it clear that bullying is unacceptable, be available for someone if they are hurt. This is also helpful. So I followed your advice and did my checks. His name is Riven. Studies in school nearby and we have some common friends too. Oh, Riven. I also know him. He plays football. But I must say, it was a good advice. Just the other day, my cousin met someone she has been chatting with online, and on the very first meeting, he asked for money. When she refused, he behaved very badly. Yes, people can pretend to be nice online and then take advantage of people and situations. Welcome back. Nagaland de MGNREGA noile MGNREGA job card holders khan hosa pra 100 days kam pai kena poisa pai ase na nai? Na kam nakurile bi olop poisa toh pai ase? Na kunba manu pra apni laga naam loi kena khai ase? Nijor ke ekbar hudi sabi. Ekta surprise khobor, Old Peren Bosti de kunba manu pra moikhan la reporter laga naam di kena MGNREGA job card toh pai kena poisa khai ase. Ahibi details sabo reporter Adona Alo te. Mahatma Gandhi Rural Employment Guarantee Act, MGNREGA laga job card holders khan nimite ekta bhal khobor. Union Ministry of Rural Development pra April 1 pra apni khan laga daily wages tu uthai dibo koi ase de. Notification hisab te itu Rural Development, Ministry of Rural Development pra koise ki sob India states te daily wages tu 3% to 10% itu uthabo koi ase. Aro Nagaland te jua sal 2022 aro 2023 te tu daily wages tu 224 thakise. Hoile bi itya April 1 pra 2023 pra 2024 laga wages tu 10 taka uthai dise. To mane itya job card holders khan tu 234 itu April 1 pra tahan laga daily wages tu uthai dibo koi ase de. Nagaland te apni khan job card holders khan 100 days job guarantee pai kena apni khan itu poisa pai ase na nai? Itu he sobse ekta dangor ekta sawal ase. Kile mane in ground reality, government pra itu ekta every household rural busti te thaka every household member khan ke 100 days, ek sal te 100 days itu job guarantee di kena at least tai khan ke bi pet phalibo nimite itu scheme tu, MGNREGA laga scheme tu di kena ase. Hoile bi Nagaland te ketia bi record te 100 days kam kuri kena, hosa pra bi kam kuri kena tai khan itu poisa pa laga tu itya tak tu moi tu huni sa nai. Aru itu opor te itu job guarantee scheme laga itya government pra para tak Aadhaar link kuri kena direct benefit transfer nijor laga account te poisa transfer kuribole la itu koi ase. Kintu itya tak direct benefit transfer bi nahoi kena ahi ase de. To itya kunba village council khan pra noile bi office, itu block development officer khan laga office te na kunba joint account pra itu itya tak itu MGNREGA laga scheme job card holders khan kunba khan tu nijor card bi napai kena itya tak busti manu pra dhuri kena itu ekbar pra jama kuri kena time to time bak kura laga itya tak bi Nagaland te eneka ahi ase. Itya bishi busti te itya tak bi job card holders khan nijor laga hat te card nathaki kena busti manu laga hat te chairman hoile bi VDP secretary eneka laga hat te rakhi kena itya jama kuri kena ahi ase. Aro ekta sad reality tu ase koile Nagaland te itu job card holders khan hoile bi kam nakuri kena kunba manu laga account te tu direct transfer kuri kena itya khai ase de. Itu bi ekta pap ase. Kile mane kam nakuri kena ene poisa pala tu khushi ase, khushi pai thakibo hoile bi kam nakurise koile itya itu tai khan bi poisa pabole laga eku hak tu nai. Government tu para tak busti te thaka unemployed youths, unskilled youths khan ke kam di kena busti te ki development works ase, itu kam kuri kena e khabole laga nimite itu MGNREGA scheme tu itu dia laga ase. Kintu in ground reality kam bi nakuri kena poisa pa manu bi ase, kam 100 days nadi kena extra likhi kena kha manu bi ase, aro BDO noile bi department khan, village council khan mili kena fund hoile bi convergence kuri kena alag development work bi kuri kena ahi ase. Kintu in ground reality te tu hosa job card holders khan kam kuri kena khabole la bi kam bi napai kena thaka laga ase. Aro ekta asurit noile bi ekta surprise, nijor ke biswas kuribole napara laga aji he moi itu janise. Moi bi itu MGNREGA laga ekta beneficiaries, job card holders moi bi thakise. Aji he moi itu website te jai kena dikhibo pari ase. Itya moi yate thaki kena apni khan ke nijor laga ki hisab te kinika hoina moi kam kuri kena poisa pai kena ahi ase. Moi nakhaile bi moi la nam te kha laga ekta example moi apni khan ke aji dikhai dibole ase de. Moi la hat te itya moi jua sal 4-5 years te kam kuri kena moi laga nam pra poisa credit kura laga itu ekta record moi aji jani paise de. Apni khan ke ine janibo nimite moi itya dhuri na thakile bi apni khan ke janai dibo nimite itya screen te moi laga record website tai khan la MGNREGA laga website te jai kena itu pa laga ase de. Poila kunba moi la family members khan pra moi la nam loi kena itu nam job card pabo nimite registered kura laga bi thakibo pare. Na dusra manu he moi la nam loi kena itu job card holders laga ekta member banai dise, itu tu moi kobo napare. Kintu aji dikhibo para tu itya screen te apni khan ke dikhai dise, dikhai dibo. Old Peren village laga busti laga itu soiling of village approach road te kam kuri kena moi 63 days kam kurise de, record hisab te. Aro moi tate 13,356 rupees moi itu sal 2021 aro 2022 sal te moi itu khai kena ase. Aro record hisab te financial year 2022 aro 2023 te moi kam kura tu 71 days moi kam kurise. Itu bi soiling of village road phase 2 aro renovation of Agri Link Road, tinta charta jaga te moi kam kuri kena 2022 aro 2023 te moi 15,336 moi paise de, account te credit kura laga itya itu record bi ase. Aro jua sal tu iman khabo para nai moi. Jua sal laga record hisab te 2023 aro 2024 laga record hisab te moi 34 days itu kam kurise, roadside tree plantation along with renovation of village road. Itu 33 days, 34 days moi kam kurise aro itya record sa hisab te 7,616 rupees moi khaise de, record hisab te. Aro itu tai khan transaction kuri dia laga tu Peren SBI laga itu pin code ase. Moi nijor he job card holders ase koi kena nijor he jani thaka nai. Apply kurise koa la bi jani thaka nai. Aro kun he moi laga nam itu loi kena fill up kuri kena kun he khai ase, itya tak moi bi nijor ke biswas kura nai. Hoile bi record sa hisab te moi bi ekta beneficiaries ase de. Moi khan jani paise ajikali rural development department khan busti busti manu ke mati kena social audit kure koise. Social audit kuri kena itya itu MGNREGA laga job card holders proxy khan dali kena kunba manu tu aro muri kena bi ase de. Muri kena thaka manu laga nam bi lagai kena social tai khan laga website te, MGNREGA laga website te jabi aro nijor laga block busti type kuribi, apni nijor apni laga nam bi biswas nai koile kunba manu tu ine search kuribi, apni laga nam bi thaki kena khai thakibo de. Moi tu kam kura nai, moi tu expect bi nakuribo, poisa bi expect bi nakuribo, account number bi moi tu dia nai. Hoile bi ekta joint account, nohoile bi kunba manu laga account te itu di kena credit kuri kena khai thakibo de. Moi nisna bishi manu thakibo. Moi tu busti te bi thaka nai, moi tu kam bi kura nai, alag manu busti te thaka manu ke dibi na khabo, kam kuri kena khabole dibi na. Hoile bi tate bi 100 days guarantee job work dibo koa la tu busti bitor te bi kun bi 100 days kam kura laga bi nai de. Proxy lagai kena likhi kena nijor kun bank account link kuri ase, kunba manu tu direct benefit transfer bi itya pai ase. Aro bishi manu tu nijor la hat te bi card nathaki kena busti manu pra time to time bak kura laga ase. Aji moi la nijor find out aji website te jai na nijor dikha laga apni khan ke itu dikhai di ase. Aro rural development department hoile bi ekbar scrutinize kuri kena ekbar sai dile itu bishi bhal hobo. Kile mane central government tu para tak dukhiya manu, job nathaka manu khan ke 100 days dibole karne itu sal April 1 pra takan itu Nagaland te 10 taka uthai dibole ase de. Overall days te saise koile itya takan itu percentage increase kuri dia la hisab te Haryana pra takan laga daily wages tu sobse bishi ase. Takan tu one day te 374 takan itu pabole ase. Aro sobse least te tu moikhan Arunachal aro Nagaland 10 taka he takan uthaise. Aro itya kha manu tu last time kiman khai thakise, itu pra bi double khabole ase de. Aji itu bhal khobor, poisa uthabole ase koa laga khobor opor te moi laga ekta findings aro nijor ke biswas kuribo napara laga ekta finding dikhi na itu laga update kuri dia ase. Icha ase apni khan hoile bi nijor nijor laga busti te, nohoile bi nijor phone thaka khan tu ekta MGNREGA Nagaland laga website te jai na ekbar nijor laga type kuri kena nijor ke bi ekbar search kuri sabi. Biswas nahobo, apni laga, apni beneficiaries nohoile apply nakurile kunba manu tu apni la naam lagai na khai thakibo de. Khawole nadibi, apply kura khan ke, kam kura khan ke khawole dibi, aro kam nakura khan ke office te bohi na, tai khan ke moikhan la naam pra etu tu khawole aro nadibi, hoshiar thakibi. Aro etu MGNREGA scheme hoile bi kineka hoile bhal hobo, kineka hoile manu, busti manu benefits hobo, etu moikhan bhal kuribole koshish kuribo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hare, with camera person Johnson for Hornbill TV. Ignite FC Salangtem Youth Union SYU Futsal Tournament second edition la nutun champion hoise. Takan GO Sports ke 1-0 pra final te harai dia piche. Itu tournament te Mujabi Futsal Turf, Salangtem Ward, Mokokchung pra March 28 sham te khilise. Ignite FC team la management officials khan koise, joa sal tai khan semi final tak punchise, kintu itu bar final jitibole parise. Jitia la goal tu Theja Seto pra dise. Ball possession tu G Sport bhal thakise, kintu Ignite la defensive counter strategy pra tai khan la opponent ke piche kuri dise. Champion khan cash prize rupees 60,000 aro trophy jitise, kote second aro third place jitia khan rupees 40,000 aro rupees 10,000 paise. Individual prize te Ignite la goalkeeper M Kumar pra best goalkeeper paise. Chargers FC la Tamse Yanger 13 goals dia pra highest goal scorer paise. Trebuchet Club laga Vanim ke most promising player aro Ignite laga Rato ke player of the tournament award dise. Genesis FC khan sobse disciplined team award paise. 12 Assam Rifles Mokokchung la Commandant Colonel Rahul Gurung Kirti Chakra guest of honor thakise. Itu tournament te 22 teams part loise. It's for me also, it's the first time I'm witnessing a live futsal tournament, which is full of adrenaline rush and a very high tempo game. And for that, I want to compliment the organizing committee and SYU for excellent conduct of the tournament and encouraging the youth, all the youth sitting over here, and providing them a platform, because we require a platform like this in the field of sports by all the youth to excel. And I also want to compliment each and every team present here and those who participated, whether win or loss, you all have played exceedingly well. And I have been getting the news about this futsal tournament happening at Mokokchung. So many good words. Ki so much of high tempo game is going over here. You must visit. And I'm sure all the youth who are participated, many of them will enlist their name not only in state team, even in national team. To itu thaka ase, itya la bulletin karne aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.